kalau kamera action cam pakai waterproof sudah biasa itu pasti aman. Ini tak cobanya, saya mau pakai plastik nih. Mudah-mudahan sih aman. Ini tak plastikin karena hujannya deras banget, tak cobanya nanti. Hasil gambarnya kayak apa, terus ya mudah-mudahan sih kamera saya nggak konslet Kang Bro. Udah subscribe belum? Ah.